atua nei taeao. Hallelujah. Le tatau ia te ia le viinga o le whamanu ma le whanetanga. Ia whatalofa atu Samoa i ai te lato whapena o na mawafole avanoa i le nei taeao. O le taeao wa saunia ma tāpena ina i le atua mo oe maa u le nei taeao. Ia mate whatalofa atu ma le au auna o le tamafo i le nei taeao i le suafa manu malo Yesu Kiriso i paanga masani o le nei ala leo o i lato foi ua whapena o na filifilia ia mawhaatanga ina foi le au aunanga ia pole kalame foi o le o le malo ISARAELU. Hallelujah. Talofa atu ai i tama matina matua e maise o auna le atua mawhanatua whatalofa atu foi le nei taeao i ainga mawo i ai maise foi o i lato ia ua mafuta mai le nei taeao whea lava se vaipangoa whea lava se atu nuu o loo e mai moa mai ai le nei taeao ia ma te whatalofa atu ia ma whawheloa ai atu ia te oto umalava i le suafa mamalo Yesu Kiriso. Whatalofa atu foi le nei taeao i se o matou e kalesia le li o le file mu i le toi ina ma le tina matua o le kalesia ia me se lava pa ia man mamalo la whainga luenga whanauta la bou e o ia matou whanawiti. Whatalofa atu foi i le nei taeao ia i le sunga le whaiwhe au Pastor Mike pape whatua ia Sarah i le nei taeao ia whaftai foi ia ona o le tatalaina foi o le whaitotoa o le malu nei ia mwhaiwhe ona uli whale maua ia ona o le whaatino ina foi o le au onanga masani i taeao o wasunga fua ia whaftai ia i le atua ia ona o le nei avanoa e ese le tāua ia o le avanoa papena ona tuina mai e le atua o le tele i o avanoa tātou te maua ai ona o tātou i le tele o le pisi i fe au ngā luenga ia o fuafuanga le tangata lava ia ai ese le tāua ia te au e meso ngā ua matama ia o le avanoa fo whaatanga ina i ngā ua i lungo le nepo lungo le nei ala leo paptai atu ai fo i whatalofa atu le sunga le whawhiangainga. Hallelujah ma le whatua e mese le pa ia ma le mamalo le kalesia le alofa tuno ia whapena ona iai fo ilo maa ua vanoa o lo maa ua fo sau ia mateo mai ai ele o mate ele whapeo mau mai e tau maa ua pe tau le ingo se lotu pe tau fo ia Pastor Mike ma le whatua ai ole mafua anga le neia la leo ole whaatala le leina o le tālai atu o le tala le e winga ia Yesu Kiriso ma le whaasoina. Hallelujah o le whiau lea ma le mafuanga lea o le mao mai le nei taeao ia e tau tino atu le lei ma le matau tia o le atua taitonu fo i whapena fo i oe le nei taeao ia au e mai moa mai o lo e mauti noa o lo e whaamaunia fo lele lei ma le whaamaoni o le nei atua e rei lava se isi suafa o lo whai mai le tuspai a tātou te o e tālai pe tātou te o e tau atu wa whai mai le whiongo pa ia le atua e fia e tau le suafa o Yesu e matua i fia whai mai e fia fo Yesu e tau i tātou i luma o lona tama hallelujah whaila na e te mai moa mai ai te le taunga lava le suafa o Yesu pe te alu atu e tau atu le suafa o Yesu i lo next door neighbor po tangata i tono la whawhenga luenga tono la waonga whea lava se mea ngai ai whai mai le ukua le atua le nei taeao ia e fia e tau atu Yesu wa whai mai ia le tala e ina ua tō fia foi ma la auina le atua mo se alu ave ese mai lona nuu sa no fupolonga ai atu le atua wala ngona le atua leo o ona tangata wa matua ai polonga i totonu o ai kupito
ia na filifilia lo lea makala auina pe na te mala mai fa mai la ia leo o le tala mose o le tala le alu atu e fai atu i tala talo fa mai le tala le atu na fa fai ai o o le ola ula la fa le nale au le nei tai au e leo tatu mta upuna ai o se upu na whamanuia i lo toa o tā pena mai fōi i le porkalame le nei tai au. Hallelujah. Ia whapena o na tātou fia tau lango le suwafa leo Yesu. Whai o nai te mai mua mai ngai te mafatia i mai o le tino. Kango e kau le suwafa Yesu. Kango e tau ngai ai mau o le fiompa ia le atua o whalawalawa o te malo lo ai kango e kau suafo Yesu ai o mai whamalo lo mai e te oi vai whoranga e ke su e sa unga ruenga le alawa se mana o le suafo alawa Yesu e tali ai lo mana o mana ia le ainga le nei tae au o i lato foi o pa anga le nei ala leo lato filifilia for por kalame le nei tae au ia whamanuia le atua e lo mai mua mai whai foi o ia se tasi e fō mai lungo le nei por kalame ia whamanuia le atua e lo mai mua mai ia vea foi se wata upo la tatala noa le nei tae au ia whai ma whamalosi au ia te oe whai ma e whamalosi lo loto e whamalosi lo samalinga wa au noa tātou ma le upu a le atua. Hallelujah. Tātou te leilo pe whawhiana tātou savavali, tātou te leilo pe whawhiana tātou tutu, tātou te leilo a fwoi pe whawhiana tātou tautala i lumo tangata ai o le upu le ale atua. Hallelujah. Whai mai o le whaabae mautu. Hallelujah. Au tātou iai i le nei savalinga. Hallelujah. Whamalosi a te oe. Whamalosi fōi, sili fōi, o nao ngai a te tātou. Hallelujah. Ia o le whata alofa pēr mar whawhenua e nei tae au. I le suafa mamalo Yesu Kirifi. Whata alofa tu fōi se o tina. Whapena ona mai moa mai fōi tono whanmai miro moa. Whaptai le tua i lana whamalo lo. Wa ibas fumatolo tau sanga por soifua se o tina. Ai matua i mano silava. Ona o le tau singa le tua. Tatonu whapena fōi ta mama tina matua. Ia olo o whapena o na ngalele i le tua. Hallelujah. Ia e vi ia i le tua i le nei tae au. Ia e o le atu i na atu loa i le au ona le tua. Aele i amataina pe tu i na atu la ona le tua. Mo le tātou mta upule nei tae au po sansano. Ia e aona o san nia se talo. Ia e amataina ai tātou po kalamele nei tae. Hallelujah. Matawi ia lava oe, ma matau sangavi ia pea lo suafa manumalo, suafa matautia, suafa sili, suafa umalava. Matau whaftai ia te oe tama ona o le nei tai au fou, ua e sangnia mai ta pena ina mo i matau. Au matau iai malau ona ia mai sauta mai le nei tai au. Matau langona ina le whamanu ianga oe tama. Au whapena o nga lue le anganga pa i o lau mawhio mātou whaftai i lau leo leonga le nei tae au whaftai lau tau singa whaftai le ola ma le malosi wa e whapena o na e au maia i ate i mātou le nei tae au i e whatino i na ai o mātou ti ute mawhaiva o ngā luenga fōi alo a inga i le nei tae au i e mai se fōi le porkalame wa whapena o na mātou i ai le nei tae au talo tamā whapena ona mātou whaftai le awanoa wa e saunia mo i mātou o auna. Le atua i mātou o ni au auna o lau wafio e te whaungaina. Lau whau unga tamai le nei tae au le amataina o le nei porkalame. Alofangia fo i lau o auna i a Mike marifaritua e a Sarah malanofo alo. Hallelujah i o la ua tofi ma o la ua tiute. Whaftai fo i lau whamani ianga i a te la ua.
wala ona maua le nei avanoa le nei tae au talo fo tamai le mataina por kalame anga leila wa fio ya te la to wo mai moa mai la to fo yo sheaina le nei por kalame ia manga lulu e fatasi mai mato le nei tae au ia ila famani yanga ya te la to lo mato atua anga le mai o tama pamanuia i o mato ai ngo no fo tapu ai mai ma no fo talo mai se foi o mato lo mato atua le nei tae au galue mai le mana le olo wanga pa ia le matai no le nei por kalame o nga tonu se ia o fo ilo na fai wina ia o mea uma lava mato te fai tama ia fa pena o na fa ama walunga ina e so vi inga le nei tae au talo fo tama ia ilo wanga le leila upu le atau talangia e leo sa mato upu le upu o elo mato atua e ao ina o mato matatau mami ngau e a Vailoa upu ia o mato falongo al tangata poto awa umana mato fai tau umana mato falongo ia na mato wole fai e tusa malo fina ngalo mamanuia ilo a inga sa moa poto mafai una mafuta mai and mai se I matou le nei tae au awhani o matou se tama ia whamangalo I matou le mana o lo toto Yesu Kiriso mana tua I fo lo no o Isaraelu le whawhine ia Heroli and mai se lava o ala leo uma lava o lo whanga ina e ta lai e lau upu lo matou atua ia iai lo wanga le nei tama le nei tae au whamanuia mai o e tama o no o Yesu le nei Amen, amen, hallelujah. So ina atu marfalo alo ile tamai le nei tae hallelujah. Ia ia le tua nei tae au whaftai le lofo le tua ia le ua si ile tauranga o viinga o le whamanu marfane tanga i le tua ia ona olona anga le lei manona siri ese ia te oe mau mai tato umalava ia ia I tato nunga I nei tae au le uma na whawhiloa I atu tina I o uma foi na whawhiloa I le langi walau atu I le langi e fisosoa ni mai ati tato a mesa porkalame ia masani ia sunufua te itasi ia o le FAUGAGANA o le MALO ISARAELU ia whamaruru atu I le pa ia mana malo o le tato porkalame ia ona o le misia fo I o vaiaso o tuana I atu ia ona o nisi lava o tuangia a le malofia ia ai o le neita e au leu tatu toi wheiloa ai ia vi ia ne lofa maneanga le nei o le atua ia msalo le aso na nafi le sa to tele lava e kalesia sa wha manatuina ai whanau ia ai mana ia ia mene ne na amata to ise tala ni nei tai au por kalame to no fo to ma fo wai o isi le sa fai de vai aso mo ia to tele ne fai ana nafi o isi le fa pe fai fo nga I le long weekend muli au to tonu na vol masino ke topa ai ma fo la ia fa mai o le white sunday ia fa mai le sa pai na sapa pai masani fai ngoi si femela sar fra rosa pai ia ai te o te mafofo watu te le lava te mio sa moa ia manisi fo yo nei yo amato ia na fisa pai o mato nginga e pauare o le aso pai ai ia matu tamiti ai te o fa pe o le aso sa pai o pai no mo vinga o le fai lo mai fo ine le o le mama e se lanu funga le whailoa mai e le mama ane ia o whapena ia li tio a whai mai Yesu whai mai le tara tuspa ia ia mai o Yesu wa whapea mai o ia o whetalai mai o ia tu maita maiti o mai a te au au ane vavao ia te ina tau mai whapea o ina tau o o I le malo le langi ai ma ngai e te lo le history o le dalo langi po I whanga inga le aso le o le asa pai le aso le whanau le aso le wharosa pai it's a white Sunday na ngowinga ro tana ne ta whai atu o ngā o le tāu o whanau tāu o te le whanau I mātua ma inga o ka le sia manu ai sea o ngai siri o na tāu o whanau le whina ngalo le atua
ai fo ini whanau ia malo fo i nei New Zealand ia o le whai malo ronga nei whanau ia oisi atu nuu ia nau a mata o ngā nei whanau matola ngai New Zealand a whai ese whanau o mata mai if you are a child or son or a daughter yeah, happy White Sunday lately because I was in Australia last Monday. So menga ning tato le Vailoa. Ya au le inga ile tu o fa manu ile tu on nafi sala unga ile fine o le karesia yo mato fila unga sala unga ile tusi le ale efeso yono foi pois fumatasi o sumarvalu, and she was preaching about the Ama of the Lord, o futau whareanganga. Tango winga nera amata tuaila utala i le vaenga lea, o futau whareanganga pe o na faithful standard tina. A le porkalame o le whaungangana o le malo ISARAELU, nanga o lo tato iai le taimire nei, o le taimi o taua. Na vai rewa amata mai a taua, le eve vesi mai a taua I fafo, mai se lava le vao, Lucia ma Yorogoen, ia maisi umatu nuu. O le nei pito nuu tatou te iai, pe fōringa mai e le ini taua foi le pe o na launga matou fai launga nafi. Pe fōringa mai le ini taua foi ngai whangangi whanga, mangi pomu, mangi lewa pena. Pare o le taimiringi, o le patua tele o le taua whaaleanganga. Mesi ato tono e kale sia ma tono lotu. It was a good message for us yesterday. It was a great message from the Lord. Le tele o le vesi o le taimire nei. Amu ia se kale sia, amu ia se ainga, amu ia se whapotonga, whapea mai, we are okay, we have no battles. Lea te leanga lenga tana roa na fi, o le taua whareanganga. Taua whareanganga. O iai le vai taimire nei, a mesi o le taimire nei o le persona no na tolu. O le atua tama, o le atua le alo, ma le atua le ngampa ia. Le atua le ngampa ia o iai le taimire nei. Le whamanatu mai e le apostolo i antustusinga i le tusi a le Efeso. E mana o mia e tātou au penga ia o le taua. Nanga o le taua wha mai tara tuspa ia o le tātou taua e le wha le tino. O le taua e wha le anganga, e wha malo se sia e le atua. Ina whai ona tātou le peti olo. Le peti olo. Lango winga nung leo tana le tawhai atu e amata atu ai le tapitana no angat porkalame. Ona i le malo ISARAELU. Whai mai isi ni dawa o ngā tangata. E leo fafo atu au te tonu lava o le ni o le kalesia. Whai mai au o ngā isi tangata. Whai mai na awina mai le anganga pa ia e le mo ISARAELU. Ai mo le kalesia. O le winga ngā mene na amata tu e tala e le io I porkalami. O na uwha manatu mai e le nganga o le tu e le neita e au ia te au. O le mene na e tau fitu na i wha apea e ngai ioi a le nganga o le tu e le taimiri rei. Fi nau le o nisi a o onga masu e ngā tuspa ia. Ka mele o nisi. Ai ale ngā wha pa mai ma fio mai le nganga pa i o le tua. I le taimi lava a mata mai lava I le whenga tuai o tangata lava o le nuu o le atua. Tau le papatisonga o Iesu, le vai o le ioritana, sa iai fo I le anganga pa ia. Sau lunga le awhea o pito o lunga, ngā fio mai fo I le anganga pa ia. O tangata lava e peru o tangata ISARAELU. O I la tau ia ngā whai mai Iesu. Ko e fo I o Yerusalema. E whaatali ai le mea na whora ina ni tamaa. Ai kukere I o e whaile ngā ruenga tā lai. Ai whaatali I le mana mai rua. Kai mai lera tusi ngā ruenga e mo whai poe walu. Ai maua e o tau le mana. E awhio ifo le nganga pa I e runga ia te o tau. E whai fo I o tau ma mori mau ia te au Yerusalema. O I o taia o malava. Ma Samaria. E o I tulu inga o le lalolangi. Vai le manino atara tuspa ia vai ngana te fia tara no mo moto ia nei so ina porkalame o whaungangana o malo ISARAELU le la tu ma vai mo tuspa ia I le tara noa mai ale upu ale tua atato tu tu la sisi tu o ngava ai le ia wa o ngare taimire nei ma ko fo ia ma saninga o ISARAELU
e penga mako aku Israelu pe ele a ko se kasi pasenge o le population Israelu mo fa ola ina fa menga le kasi ala lo ku fa ola ina ngara mongo o lile na yene no tu fa ola ina kasi pe a fa pe sa o fa mai si uso na 0.6 pasenge o Israelu taka ta fa ola ina a e alu Israelu le kemi ni ne tau fa ya to ela jala e ui na nga fai mai tara tuspa ia fai foi o tō mamori mau ia tia o Yerusalema mai u taia o malava ma Samaria e o lava i turu inga o le nalona ale te minge i malo Israelu o le whainga tā ia o na fola i o upo le atua po le tara le leia Yesu pe o ma whai atu se tara le tina mane misiona le tatu wala leo nei tā la i tara le leia whainga tā ia nada winga do pu finga ta yo na ta la i sofo Yesu danga lai mau tutua tangata Israelu ile tala anga fa soro pito maya ya ngata maya na umara tala no atuai lai mau tutua na to ya ngata mama fa tala fa soro pito o le finga ta yo na ta la i Yesu ta tonu le mo mau fo ia le to fine ya lise mai miso ina to finga ta ya ona mori mau le tara le leia Yesu mare fa evangelia le finangano le tua ona o tangata se tai mi lu macho por kalame ne no tamo fa mama tili atu le vaenga le ona o le tari tonunga fu tangata Israelu te tonunga tangata Israelu o tatu por kalame o le faunga ngana le malo Israelu po le fa loa mai lea mai mantua ngai le upu Samoa o le fai loa mai lea o le fa upu mai o se la ngona o Israelu mana tua Israelu lava tato au mai moa mai necha mana tua Israelu lava tofi fa pitoa ele tu o to o nu o to tua o to tua o to o nu nela ia le tato nungo tangata Israelu ne tu tonu fo tu spaia fa mai ola fa tani na to mesia na fa tani na to mesia le se tango ta fa mama na ticha tu va ngale na ngore tele taimi mama fa le o ngai siri tu le mama fa o ngai siri tu le ai ta tu tele va ai le la tele o tu spaia ma le tala no mai ale tu tu tonu na upu e ma tau tia na le fina ngalo lo fo le tu fa fai no Vailoa te whapea e le o awa e sea le upua le atua na whetalai a Israelu o le mele taun tato mauti noa ai nanga o le tele o tangata mo fai o le akei so malo o le lanolangi le nuu leo Israelu a wo o foi to tonu o le whanau le atua o le ekale sia le o fai atua ai le o fai mai si tangata ia o onga na o mai le anga pa ia mo le ekale sia fe mai sina mai le anga pa ia mo Israelu ma le ekale sia ele se le upo le atua o le nganga pa ia na mai mo tangata umalava ai mana tua maua mai le winga lo tana le fai atu o le nganga pa ia na o mai mo tangata umalava e ngai yoi le nganga pa ia ile mana o le atua lava le o le atua fo ilea o le faola tanga lava le atua o le mori ma fa manatu le nganga pa ia o le atua ai o le atua e tu mata manga me le atua ile taimi e fina ngalo ai le atua na a mata mai lava le tuspa ia na a mata mai le atua na fonga mai le atua na tofi le atua fili le atua tai le atua e fa ai u fo le atua e ira tanto lunga tengu muri dai fa tali tanga tai Israelu e fa mai si mo mi lama fa maoni fa mai si ele tali tonu wa Israelu ile mesia le nga mai mo nanga fa mai o le mesia mai nano ile fa le o manu se tulo o le mesia le tali tonu ita to o au wala ia le tua ai le tato tuli va mata ngau ia mata to va ai ai o le mea le pawhapeta tō te loa le si tū o le mawhauwhauwha Israelu na masaro le si la fie nisi wano nofo ma o Israelu o le mawhauwhauwha Israelu e maua lunga lava le rātou wa ai no rātou watua
Ma na o le tua fo sa bo ma fa fonga ma le sila mai mo mai. Na o le tua fo e aulo na sila fia i le mea lea o le loto le tangata. Tono ma fo fonga o le tangata. Na o le tua e fai tau isi ma fo fonga isi. E tau mate isi ma fo fonga isi. O a onga nisi e fai ai tala nisi. Ai ni fai no fa pe atu le nei tai o le polkalame. Tato tu upe i le tua. A le mea tau tato fai. O le tato fa ma o lalo tato loto. Ma tato loa le lei le tua. Humble ourselves and we better know our God. We better understand and know our God. We better know our God. O le mea no te whia whailoa tu ia te oe le nei tai au. Whawhewheo na tātou loa le atua. Whawhewheo na tātou loa le whinangaro le atua. Whawhewheo na tātou loa le upo moni. Whawhewheo na tātou loa le mea moni. Tasia, na tātou toa anga le upo lea. Toa anga whaitau le umanai ai o le, as I said in the beginning, what a word we heard yesterday. What a powerful message from one of our daughters. They have a female le galesia. Fa mai le tala e mato faila unga na fi. E le fa pea e galesia do ya te tatou le ngang pa ia. We have the Holy Spirit of God. And we question a lot. We struggle a lot. Ale ya tatou le ngang pa ia. And she said, but the problem, we have the Holy Spirit, but we do not have the Word. We are lacking of this. Why? Because we never read the Word. We never meditate the Word. We never learn from the Word. O le mea nga pa i lo fatu le aso. O whaanga ngana mai e ngang pa i. Tapa wale wale. Ta maiti. E mai e fe au e tia uma e ka lesi. Ta mei oro i ata tau le ngang pa i o le atua. Pau le mea struck o i tangata ma lei loa i se mea o le lei loa o le pule. Because this is God. O le atua lea. A whaila tatu te whia mana malama i le atua, mga ioinga le atua. Ma le nganga pa i o le atua. Man tua pe ono whai atu. Na tofi mua mua i le atua lo na nuku i lalo. Ai na fio mai Yesu mai le langi. E fio mai Yesu e au mai le fina ngano le atua mo le lalo langi. Mo le lalo langi. Ina i au mai tangata i lana e ka le sia. A mentara tuspa i le taimi muli muli. Taimi muli muli pe o fai atu fo i le sia so. Taimi muli muli. E le o ave se ne tua lan fetalenga ne. Iona au ngata mai o le nuku o Israel. E na au ngata tu tu e tara noa ai. I le nei tae au se so o le polkalami. Nano winga lo fa malosi o na to tele nisi. Wa o ko kensi ma Israel. Fa mai Israel e a Israel e a. Israel e le tari tonu ia Yesu. Israel e no tu maube tu la fono Israel. Only God knows. Fai fa mawalan lo toa o Martina Pastor Mike. Fai fa mawalan lo to tatou. Tatou a o tu spaia. Tatou te tano ine tua. Ine mana o le ngapa i o le tua. What I said and what is my advice, please do not to condemn the nation of God. Israel. Israel is still the nation and the people of God. Leave it to God. But us, the church, the ecclesia, we need to understand the plan and the program of God. Ia awai ni tatou ni tatou nanga le mena nga mai e tau le upo le tua na fi o taua o le taua fa le nganga o le taua te rore si taua ma tau tia le tupu nei te tono le kalesia o le taua ma fofonga o struck o tangata o mai le mafofau o lea ma lea ai te lo o a tuku tatou mafofau ma tatou tino i le atua tuku tatou e whaalea nganga mea uma a le atua e whai e whaalea nganga le kalesia le atua e whaalea nganga fo i le atua i nona malo Israel me re tara tuspa ia
oro iai le fa'aulatanga mo le nu'u o le atua le o iai fa'aulatanga mo le nu'u o le atua paina ua fa'apea atu ai le'i fetauina tusipa'i e lenei tae afai tatou te whaapea mai o lase ne mafofou i Isaraelu i le fio mai o le Mesia o Yesu i wharpo alai whaatawi ai Isaraelu toi fio mai o Yesu le gato Mesia ne whai mai sau sao mai le rangi au kangona koe whaakepa ko i le sitianga o Yesu na kuwa Yesu i lunga le maunga si ki ange whakangisi e mai a pia mai a anu ko whakangisi o Yesu nga wa waku ngana na whapeo ronga waku runga whape ngana nga koe a fio mai nana koe fio mai na nga o le Yesu le whaatani i le tele o tangata Israel ka mau yanga lo tala matongi o Isaraelu e vei le maunga o liwe e lua ia mea whingane whafsanga i ei mea wako maunga o liwe e arua i mare valley whinga Kitchen Valley e aru o ngā tono. O atu rea tangata i utaia, o atu o whai o te umalanga tangata i utaia o lato tunga mau. E keu resi piko rea ko maunga. Ai atu tangata Mosalemi, keu resi piko tanu oi lato tangata. Kusa rea kangu ira vanga i mwhai lato whinaunga. O ai o ka koe mua wa ai i le Mesia. O ai o ka koe mua pa uma i a fio mai i le Mesia maka ko o ai ka koe mua. Na vai rea whaatari i le fio mai le o le Mesia. Ale fio mai le o Mesia le whaatari futa tore kare sia. Mena taimi ne fio mai e Mesia. Fa mai e whaora ina i tangata Israel. Whaora ina i tangata Israel. So lo vinga na mena wa mai ne amanga o le tu tara noa tuai. I le ona o le tele o ona. Fa mai nisi ele o le anganga pa ia ele mo Israel. Ai mo le kare sia. E fa mai e mo tangata o mana. O le anganga pa ia o le tu au ina mai. Fai mafsoso ani o tangata mana peicha le ro tara no tu me muri le on tatoro ko kala peicha o le ama le ala mo pero tara fai matukari sia na fi o le ama le ana mo nga yo ya le manna o le nga to ia a fai ele talia ele mafo fau o tangata o le loto le o tangata ele ai lava se me ma fai ona maua o tangata mai le popole fo ile tu sa bo ma fa fo ma sida mai bo mai ele popole fu ile ngang pa io le tua aisia ele fuare tua ma le nganga ma nga io le tua ile ba fo forward tamacha no e nga lue ale manna o le tua e nga lue ale tua io na fai va venga e nga lue ale tua na fa ma longa e nga lue ale tua ilo na mata tia ma na siri ese pete yen pete le ai pete io e pete le e nga lue ale tua pete mana o ai pede ai nga lue ale tua pete alu ese pete sau o lo nga lue ale mana nga lue le o le tua le mana ma fai le o le tua e ma fai me o malava pau ware me e te maua mo pe atato i oi ai when we say yes Lord yes when we say yes nga ba ai le ye ni sima malu le sima ta tia o le nera so o volgalanga le tu se fenga tu si le ale sorry le fau ngana le malo Israel le tu si le ale ke nesse fast full mar valu ai o fai pas full mar valu e o fai pe e luz full mar lua e pas full mar valu e o fai pe luz full mar lua le la fai tau artina ia no o taptan no tuai haleluya ua whape atu fo'i o se whailona tama. Lo tama ai. Aua le whapea, aua lau matua le nei. Se i whae e lo lima tamatau i lunga o lona umi. Aua le mawhai lona tama, ua whai mai. Ua owi loa, lo watali ie, ua owi loa lava. E avea foi o ia manu, o ia foi lava e whatua tele ina. Ai pe tai e sili lava lo na uso o pito e titi a te ia. E avea foia na whanau manu e tele. O na whamanuia le e ia ila ua i lea lava aso. Ua whape ane. O oe e whai ai whamanuia e Isaraelu. E whapea ia whatu saina o e lea tua ia e Wharaima ma Manase.
ua ia tofia e faraima ia sili ia Manase. Ona whai atu leo Isaraelu ia Iosefa, paauta o au nei o le a au oti, ai ia te o tau pea le atua, e whaafo isia e ia o tau i le nuu o tau tama. O au foi ua o avatu ia te oele e tasi tofi, e sili o uso, o le mea na o whaoa na i le lima o sa amori, i la upelu ma la ua o whana. Praise the Lord. O le vi inga o le atua, o nona upu. O lana upu e whamanatu mai ai a te tātou. O le taulongolongo po le whaungangana lea, o le MALO lea pe ono tara noa tuai, o le MALO o Israel. O le MALO lea o tangata Israelu, mai ngā li whengi tuai lea o tara noa sa o tulawa, i le tusi lea kinesi, tusi o lea matanga. Mai ngā li whengi tuai i tusi lea, pe ono tātou whaitawina i le neita e au. Whamere tara le tuspa ia, ua whaapea atu fo i o sefa i lon tamā. Lo tamā e, au are whaapea, a wā o leo numa tua le nei, se i whae e lo lima tamatau i lunga o lona ulu. Mana tua lenga uma tatu porkalame, whaina e wholo mai tatu porkalame, o le vaenga ne o le whamungianga, rena watu ai i ar au ia Iosefa. Natu whau ia Iosefa, wha mai watari oti, lo tamā o Iakopo, o Israelu. Wha mai ona sau leo Iosefa. Sau Iosefa i le vaenga ne o le tusi ato le whasumarawaru rena umatara no atu ai. Sau leo Iosefa, ai sau Iosefa. Wow, what a father. Sau Iosefa ma au mai o nā tali e to alua. Tama leo Manase mana tamo e wharaima. Mantua matua Manase na titi e wharaima. Ai sau le tamā mataala, ai sau ma au mai lana whanau. E mai lana whanau e ave o e asi le tamā, ai sea, na alu Iosefa le mai moanga i ne tai au, na alu Iosefa, malona mauti nor, le mawhau o Iosefa, o le whamanianga. Joseph, after the blessings, ai alu Iosefa, ma tai lima o tama e to olua o lana whanau. Ma ngai ai o le vaenga lea o toe, ma ngai ai o le vaenga lea o tātou tamā, ai whasini profeti nā pēr mo whai atu, o tina ua te popole, o lea lawa i o ngā oe tutonga, e tai o ngā whenenga tuai i le vaenga lea, kei always sae vai ai headship, fathership, or lordship, vai o oi tina my lord, my master, lea i mara tina i, ananga lesa ua ngā tala lea ngā o Iosefa, whamera rei o Iosefa i le vaenga lea, mai na walu ma ave o watali. O watali se i whaamanuia mai me tui. Naru rei a watale masani. Ma ngai ai ora mea fui lele o le tātou mataala whaatasi matua i le mea e tātou te loa e manuia ai e tātou whana. E iei mea tau o le manuia rea, o le manuia mai matua. O le manuia au matua. O le manuia e whaamanuia mai ai matua. E manuia ai tātou. Ona saura Iosefa, wa rewa o mātou porokarami, saura Iosefa whai mai, ona nofo le i rungo tō ina, mo whaalongo i le ingoa Iosefa. Nea kopo, o Iosefa rewa i le. Whai mai pore ane vai o tō ina ngai inga koe ngofo i rungo. Aisea, wala ngona atu le leo o le ingoa Iosefa. Ma ngai ia o se tangata o lo o iai fo i whaamanu ianga le atua, o se atalii po se awhawhine, o lo iai whaamanu ianga le atua, e toe avatu ai le malosi non tamama non tina, e toe avatu ai whaamanu ianga non tamama non tina. Le lau tara no te oe le mea lea. Whai mai ona avatu lea ia Iosefo nofo mai lunga tamau ia kopo po Israelu, o whai le tala, whai mai ona tu watu lea Iosefo na tali e toa lua. O lona i tuanga vale, o lo iei nona tali o Manase. Ona o le manato Iosefa e whea ngai ma le 5 tamatau. O le whamanu ianga o le 5 tamatau. Ai tu lona tali o e whareima i lona i tu tamatau e whea ngai ma le 5 ngā vale.
le whamanuianga mai o. Ai wa ai rei le whamanuianga le atua, ma le finangalo le atua e o ia Iosefa ke le iloa, e iri vaenga lea. E o ia Iosefa. Kukuaku rora ia, e suso matoina. Ai whaimeri ua poa o vai matoina. A whainga fisiri ko ingo ai ia, whaimeri ria, o ngā wha aro i rora i wha pia, go across. Nena e so mai whai pasu marvanu. Whaimeri na ia, wha manguia rora lima tama tau i li tama lai titi. Ai aru lima ngā vane i li tama matua. Tene a o onga tene tala i vaenga lea. A te mana whai loia te oe mea na wale tas. Nga ngalo ia Iosefa. Nga ngalo ia Iosefa i li vaenga lea. O la e ia te ia fo i manuia o lea tu. The blessings of God and the favor of God was on Joseph. Tai mai o le ngalo ia Iosefa. Tango tu o le tambalai titi i a o le lima tamatau o le lima o le whamanuianga. Nea tamatau i whamaino nei o le to ino ia popo o Isaraelu. Iosefa na e sa o le lele me tu o i tama. I le mawhai o nawa ese ra o lima tamatau, ma lo lima tamatau. Joseph, you have God in your life. We have the favor and the blessing of God in your life. I will not depart from it. I will not go away from the blessings of God. You place your youngest son here, and that is the arm of the blessing. Ku'u yai whamanguia no. Ane ana whai mewhai pusuma na wanu. Nasi toi whai tau whaman mole na watina. Ua whapea atu po Iosefa lona tama. Lo tama ai. Aua le whapea. Awa o lona matua le nei. Se i whae e lo lima tau i lunga o lona umu. Tama ai. Whai mai lo Iosefa. Lo tama ai. Aua le whapea. Awa o lo ua tali i matua lea. Se e whae e mai lo lima tau i ate ia. Se e whaira le tali a Iosefa whapo. Ai rai te toina. A ua le mawhai lona tama. Ua ia whai mai. Ua owi loa. Lo watali i. Ua owi loa lava. E avea fo o ia manu. O ia fo i lava e whātoa teleina. Ai pe tai e sili lava lona uso o pito i titi ia te ia. E avea fo ia na whanau manu e tele. E tusa le leia le whaamanuianga. E manuia i la ua uma. Ai whai mai tala to ina ia Iosefa. Iosefa, aua te whai mai, so ia te whai mai, o leo te iloa. Leo te iloa. He vai e meo whamtala atua le loa to ina. O leo te iloa, a o le tama leo manasi. E manuia foi o ia. E whaato tele ina foi o ia. E manuia foi o ia. E le whape, le manuia lo watali ina o manase. E manuia mangase. E manuia e whareima. Ai whamania atu Yosef. E siri atu le manuia. Manuia e whareima. Siri atu. Ai sea. Nanga ngau e sa ue place na lolo lima tamata. Fathers, the blessings of your sons and your daughters is on your right hand. Awar ku ua. A whai rei te mai mua mai o se mātua o se tamā o se tina. Nanga whai mai whai upure i lano mai. O na whai lea o le whaamanuianga lea i a kopo i le whanau a Iosefa o manase mai whareima. Na whai ma whaamanuia Isaraelu e o mai le tae ao mane aso. E o tae. Hallelujah. O le wheau tau longo o le whaungangana o le malo leo Isaraelu. Ai e ino no so tanga ma tātou. Tātou e whai mai le tala e masani o tātou o tangata o nu ese. Ai whai mai wareto e tā ua tātou o tangata o nu ese. O tātou o whapipi i atu le malo lea. Tātou. O tātou leto e maua i le nganga o tamwhai. O tātou maua i le nganga o sao loto. Tātou te whapea atu i awa le tamai. Tātou te muri tai e whamanu ianga le tua. Nanga i rese se le tua. E le pepelo le tua.
a fai o e se tamama se tina a ye se tangata o lau whanau tau whaangalo ngalo ia te oi tango e toe mai toe tu inalo ro lima tamata tu inalo ro lima tamata o le lima o whamania ma ngai o tana to ina whai nona tari Josefa neo te iloa neo te maramana neo te iloa au e te whai mai ana a o loa tali i le te mana o e whaamanuia e le lima nanga vale a loa tali i ngai te tu ua e lau lima tawatau e sili atu nona manuia mai rore o le si whai upunga i koe e lusa ona whamanuia le e ia i la ua i lea lava aso ua whapea ane o oe e whai ai whamanuia e Isaraelu e whapea ia whatusaina oe e lea tua ia e Wharaima ma Manase ua ia tōwhia e Wharaima ia sili ia Manase i mua mai ringo e Wharaima e muri mai ringo Manase o mai ne ngangani whaitau e mai ona whaamanuia le e ia i la ua i lea lavaso la ua whaamanuia al whaamanianga le le aru whapea i lea lavaso whamai ua whapea ane o oe e whai ai whaamanuia Isaraelu e whapea ia whaatusaina oe lea tua ia e Wharaima ma Manase o ia tōwhia e Wharaima ia sili ia Manase o le tōwhinga manatua o le mea lea o le tōwhinga le folo i ana malo sāmu le tōwhinga na tofi mai le tofi tō whaasolo e ira isi mea e whai e tangata Samoa le whiriwhiria ma le tōwhia a whiriwhiria ia po mōni se le sirewhia ne winga lo whiriwhiria a whiriwhiria e whiriwhiri le lautele ia se whiriwhiri mai le po ai se si tau te se isau noa mai o le whiriwhiringa e whai le lautele a le tōwhinga po le tōwhia whai e tangata tōtas so le mea whaina leo te toi whamanato te toi whamangana na malo lea o Isaraelu le tau tu te muri e le te miringa o le tōwhia po le tōwhinga e tofi e tōwhia pe tofi le tōwhinga o le tofi foi la pe o le tatou ua i e tofi e le tangata i runga ngā pauare a tangata i pito i runga tamā tofi e tofi e tamana na whanau a sau kongore nguu e kofi e makai ka au o nguu sau kongore a inga na utene e tofi e le matai ta au o le a inga a tō mai to tono le kalesia o tō whinga le atua e tofi e le au na le atua tō whinga le atua e le whiriwhiria tō whinga le atua whiriwhiri mai o aisesi o airi la kako i oi o mai no Lea ka ke aru o tala tu swaia. Tofi. Le tofinga. A tofi la o era o na ne tu ka fa yo e mai mo mai ya to se tofi. A tofi o era o na ne tu. O nga wa ia i lunga le fa to tuanga, ma le fa manu yanga, le fa unga ma le mana le tu. A tofi o e. Awara te fa tamana e o tato te fa tamana e o tato tofi. Na leo i na tofi e toe ina ne wi e faima sidi ele ave se ai le to finga lo matua ai fai mai o fa manu yanga bene tara no ai ele suia ele wi le to finga lo matua a o fa manu yanga le sa wi se vitara fai perus tasto ona fai atu le Isaraelu ya Josefa Pauta o au nei o le a uoti. Aia te o tau pele atua. E whafo isia e ia o tau i le nuu o tau tamā. Nā mai ore. Tala tui. Umma whamumuia. Whai mai rona ia o le tanga ane tau ina o Isaraelu. Whai mai. O na whai atu lea o Isaraelu ia Josefa.
whaauta o au nei o le a o woti ai ate o tau pea lea tua e whaafo i sia e ia o tau i le nuku o tau tamaa. Whai mai ia Israelu ia Iosefa o ona whai mai lea o Israelu ia Iosefa. Watala noa mai Israelu ia Iosefa o le a uma le taimi o lau tō whinga. Le a uma le taimi o lau vala awina. O le a uma le taimi na sui mai ai lau ingoa mai ai a kopo ia Israelu e uma loa le ia kopo po le Israelu le a uma loa e leko iai se ia kopo lea. Leko iai se Israelu le o uma. O uma le tō whinga. O uma le taimi. O uma na vala awina. O uma na whaongaina. O uma no na vala non filifinima o uma no tunga mau uma ale ma ngai o mene le o tala no mai te mai ia Iosefa o Iosefa o le a fa mai ia me mo mua o le a ia te o tou pea le atua e uma o ai le uma le atua sa bo mar fa fonga mai e uma le tanga ai le uma le tua. Us we are limited, but God is unlimited. We o ka ko tangata uma e mai a o le tua e le uma e le mavai e le muta e fa vavau. Fa mai da ia e ia te o tou pea le tua o ia fo i le o le tua na te toe faa fo i sia o tou i le nuku o tou tama. I nuku o tou o ngā tama. Ma nei ai o se mea fui lele a po le aare mea o uma o pasi wa alu o uma o tartai mea uma ai la iai ale tua. La iai ale tua. Ngai rore mea fui ngane le faa wawa mea a wale se hua. E fai ana le malosi o tangata fai ana mafofo o tangata fai uma me uma tangata ai mole ai se atua ai aka kore fai keke i a ko o ko e fio mai le atua sa ne ne fa menene e sawar kai me ria ai e ria ia ti tania ma fa puku fafo ai ria i sai toma ave ko kongu avera fa putu i fafo o le mafau fau fa puku ai fafo e fa la inga ia mangu e ave su ai as dia i sai to ave fa putu tono fa sai to fa longo la di fa fonga na sa luanga tu spa ia ave fa puku con fa sai ko inga ia kelle pe sai ko kelle pe sai to a vakura sai ko le amre sai ko vakua fa puku e tupu tele le sai to ale au tangata o lo no tau mawhai e tupu whaatasi marisaito nanga le gara le mwhai mai ia le uso Yesu moke o e vele ese ngi a whai ngai se i o langi ki ka ngi o wangi ke wali u ki ka ngi a kupea mi o wha ki ka ngi a se e mai Yesu no sai ko al se tupu ai pe tupu rua e il kai mi elia ia e ke miria ia pa penga kong o le kalesia temine ke le kalesia o tupu ai sai to kupu ange makikangia a te Vailoa ia to e taro le taimi ale atua lea o ai lo le ia le atua aleluia e fai tete ta po le ata to la lafi fea pa pele i loa me esi ai le taimi sa o ile atua ia nanga fermentara tu spa ia e le aso e to ngai ma le aso e ia ina angai ala i fa mai le tana to ina Iosefa lo watali ie a lo winga le ngo oe o le fau popo a lo iai pele tua ia to ana au mamai au ai iai pele tua mo to le tua nga koe fa fo yo to yo le tua le iai le tua ngai ngai yoi ma tio na mea uma e tau le si fai upo fa mon
Wa o foi wa o avatu ia te oele tasi tofi. E sili i o uso. O le mea na o whaoa na le lima o sa amuri la upelu ma la u au whana. Ia mai ni, sa ore ngō le tamata o Yosef. He will add. He. Oia. Oia e na te whao popo. Yosefa. E iai le tofi o oe, e iai le tofinga oe, e iai whai mea. O au fōi o te avatu ia te oe le tasi tofi, e sili i o uso. O le mea na o whaoa mai le lima o sa amori i lau pelu ma lau au whana. Tangata le whaamanuianga o le tangata o le whaapopo iai e le tua mea. A whai o oe ma o tangata o whaamanuianga. A whai tātou te mauti noa o whaamanuianga. O resi mei, a whai tātou te loa o tātou wala. A whai e sao o tātou wala i luma o le atua. Wha uma winga o whaamanuianga le atua ia te tātou. Sao le ala o Yosefa, ma sao le ala nga tai e rana whanau. Ma sao le mea nga o nga iai. Na sao le nofuanga, na sao le tangata. E o iai, mai isi si whaamanuianga. E whao popo mai lunga o le whaamanuianga. O iai. A whaila o oe ma o le tangata o le whaamanuianga. Sa moa ma le sira mai moa mai. A whai e sao o tātou wala, sao le mea tātou te o iai. Sao le ke ro e fa popo e le tua ve sa o i fa mai o le ia nisi kofi le e vaku ia ke oi e siri aku mai lo so uma o le mo fuanga le o le a vatu ia te oi a vatu ia te oi ai se na ko fo ia ele ko fo ia ele le yo fa to fo i tua me masangi e ona na na ona whaalongo yo Yosefa i meu tupu i lon tama kūru i runga ara kūru runga ka penga i ana ai kūru runga e le i arunga o ngai ngā arunga avera na whana ta māma tāna, mā tua ma tāna e loa le me te tau na manui ai whana te alu mo walu ma averi whanau i le me manui ai na wha manui mai la ia o Iakopo po Isaraelu ia Yosefa manang whana Yosefa manang whana whamanu ianga le tua o le whamanu ianga tu whaasoro solo mai a le tua a tatu toi wawai le tana lea wawai le tana lea tatu toi tiru le tana lea o le tamā o le atalii ma talii o le atalii ke ro whamuianga le na avele tua ia Abraham. Ia Abraham. E o le tupulanga tolu, ma le tupulanga wha. Le whamanuianga le tua. Mene sa moa ma le whaafunga mai le nei jaya. O le whaunga ngana o le MALO ISARAELU i le nei jaya. O tatu tara noa ma wha au tu le tara noa ma i le whamanuianga le o le whaamanuianga le atua e tu whaasolo mai e le aruatu i lalo le manuia whai mai e anta le tupaia e a fua mai maunga le manuia o le lupa a sau le atua e le sau le atua pai pasisi e sau le atua sau le tangata lai piko i luna a tu i tono le ainga o le manuia e tauna tafe mai a te au tamaa ya jama ma kafe aku le la whanau whangau o la whanau o le manuia lea ai a whai e whaatamala a whai e le ese whaalinga i le tamā po le taitai po whamea e mate la ina la ne whaanga ne whaasolo mai a le me whaafitai i le loto ona o le mata ala o le tangata o Iakopo po lenga sui mai no mai ngoi a Israel o mauai ma le whaamanuianga lea na mauai e Yosefa le whaamanuianga leo wa mata ala foi ma Yosefa mauai foi e manase ma e whawaima le whaamanuianga whai mai nei o le tana tuspa e wha umai au tana o tama ia
au to woi o e ye o la kofi e ye na vai vai e ye o la tofi le ele le ngu rea wa batu ma oia Josefa e ye to finga tama ye le nanga o kama o fa mangu ye tanga to ya ai fai mai tara tu spaia a o ngisi na ka maiki Josefa e koe whanga ngau mai e ese makama ye korua e fai la manase ma Efraima e fai ma fa manu yanga i kama ia e fai de tofi o rawaria e fai ma kofinga o kama ia ai sea o mar fa manu yanga ale tua e tu faso fa manu yanga ale i le whangangana o le maro Israel le alava e alu i malo samo le alava e alu i tatou malo samo e tofi mai ele matai tofi mai ele tama e tofi mai ele tachai e tofi mai ele fai au pe o mau fai atu e tofi mai luna e tofi mai a tofi la tangata ai le nei le tangata e wha peo Josefa nai wa ai le i le manuia o le tupuranga i lalo atu sa mo man fa fonga mai o le fonga ngana le malo Israel ai fia mana o mia manuia o le atu ia e loa ava ma mi ngao ma matau i le tangata o lo tofia i le atua e tofia oe ma whiwhilia i tato a wāre ngā rue ngā le atu o le porkalame nea mo oe ma uma i tato umanama a e fisosoni atu le atua i atu oe o le tangata manuia le a whai e sao o wala e te muli ai i le fina malo o le atua. O te talo le neita e au, i arofangia o le atua ma fisosoani atu le atua e toi. O uwala uma me mea uma lava te mana o ai, e ona fai atu tina i le amatanga. A fai o le su e sau fale, su e sau taavale, su e sau ngā ruwenga, le a lava toi ngā mana onga. A fai le su e sau file e mu, fai le su e sau malolonga, a fai le su e sau saolotonga. Ngā o le manuia le fai maitara tu spaia. A o le manuia foi mai le atua e siri atu le mea manatu i tangata e leo ina ai o tau loto atoa ma o tau mafofau ia ke riso Yesu a fai nai te sa ili e lo popole lo loto i se mea a fai nai e leo mautonu oe e leo mausali oe wa mata na confused wa mata na fane nefu lau teno wa matana ele loa pe te alu i luma pe te nofo pe te toe alu i tua pe te alu i au tafa. Let me tell you something. You have the peace of God coming to your house right now and coming to your life right now in the name of Jesus. You have that special favor of the Lord in your life. You have the blessings of God. Kei loe o whaamangianga umalawa ai awe o le kinga ia o le kire ia a te roe a fai te manao i ke a manao a pe o fai so a manao a te artai au sa mo ke masa fu wa fe ke manao ia a ro why because you are holding the key and the key is faith o lo fa tu te lo fa tu i le tu lo fa la mo lango le ma lo va ai le ma lo mo tino me ke le vai se fu wa fe lo o nga ko but if you have faith I'm going to get it tomorrow. Tomorrow I'm going to get it. Lord, help me. I need this help. You will get it tomorrow. In whatever ways. Because you work, your faith is working. Faith is working. If you need healing in your life, and if you have faith, healing is coming to you right now. E fo isi mana o ngana tatalo ai, fasa o tonga le atu. Deliverance is coming to you right now in the name of Jesus. Fai mai se longa e possessor ke mongi ka fili se ke mongi fa ma miele le deliverance no e manga mia ka ko kiliva yeso uma mai meore ngi ora kiliva or ma fai fonga ne fa sa o loto a fai wo telling me ma fai lo ma fo tele au pili kele me a tele oki mai lea a fa pe o tele nga ka mona ia e fa sa o loto lo ma fo
o le fa sa lo to lo ma fo fa o lo fa ya Yesu se e sa wa se fa ile me se e fio mai ya se e mo fo tupu to ya tia no mo karo ya to o fo aku ngi o langa e fai oi mali ma faola fa me lo le o si vai mo ti tsalo fa mai ai a fio mai o Yesu se e no fo tupu to toni ata be my Lord and my Savior and my King ke lo pe no o le se Lord o le se Savior o le ma se King ai ko King ya o yo ma o ta to ma fo fa ai o se talo mai ne to Lord still be our Lord and our Savior, our Master and our King. Rapa kosena neko kosama. Resha da korepe shuna ngasa nani ako. Pepe korombo kosindo ramana. Thank you, Lord, for your word. Thank you for your people. Thank you for those people who support and pray for us. Thank you for the program. Paftayo no nei ala leo. Paftayo no lau au mea basta Mike ma Sarah marfana. Paftayo lau whamanu ianga I pa anga. Le whaungangana o le MALO ISARAELU o le MALO o ele tu. Paftayo lau soso ani paftayo lau upu. Paftayo lau whamanu ianga mo utangata mana. E yate o ele li inga I whaavavama. Mangalo fo I matou tangata masa. Paftai tere Yesu lele. Amen. Amen. Ya, ia le tua paftai tere lava le tatou por kalame le nei tai au I tatou uma lava o e olo le nan tatou ia ilunga manuia ma le tua o te fa manuia toi fo ia te oi matou fa manuia tu ia te oi le nei tai au e manuia tere ia vai mo te toi o lo waso man nei vai aso manuia fo fa na New Zealand nei fe mai malolonga manuia fe ngai ngaluenga tofi matiute o una le tua fa manuia iso se ala leo ia manuia tele na uta talo mi tatou uma o le vai aso fou fa marulua tu fa mole lava o le vai aso fou langa iusu ai le fono le matou kalesia o New Zealand o le tatou le mafuta I le vai aso fou I le aso fua fa penei ala ia I lava le por kalame o le afa pena ona toe fa watu ele sunga I le fe au ia pasta Mike tara so fu le lofo le tua tatu toi Vailoa ai I le lofo le I tatu proclame pa fa tele lava ma te o le lofo te le atu mo o tou I le suafo Yesu. God bless. Shalom.